Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Resposta pa mudjer ki se família dja resebe. E é ka resposta pa mudjer ki se família, kel mudjer li ki se família resebe la na Purtugal, ma é resposta pa algen di kurason mau ki ka sabe inpurtánsia di live ki algen ta faze. Purke si ka ten CV Diáspora, si ka ten Jailson, si ka ten más otus algen ki ta faze live, txeu Zé Luís, txeu koitadu dja moreba. Purke N lê várius kumentáriu. Kabuverdianu é mal louvadu. Kabuverdianu ora ki fronta e ta txoman na tilifoni, e ta manda mensaji, oh Alex, otu ta txora, otu ta da ataki, otu dizusperadu. Ago, non so di fazi live, bu ten ki ta papia kel pa bu inkurajal, pa bu trenal, pa bu sabi kuze ki e ten papia na live pa tra u milhor benefisiu. Kabuverdianu é un rasa. Kabuverdianu ka ten klasifikason pa u po-l purki kabuverdianu é disformatadu. Ten un sinhor, N ka ta skese kel sinhor li nunka mas, dja N skese se nomi, e manda kontentor pa Kabu Verdi, kel li ningen ka papia, kontentor ka sa sai, e pasa kuazi un mes, un mes i tal na Kabu Verdi, o kuze, N ka sa bu ta lenbra, e txoma, es manda-m el priokupadu, se amigu la na Fransa, N ta ben txoma se amigu un dia, N ta ben konfronta ku se amigu. Txoma-l la na Fransa ki ta faze live. Fla-m si, Alex, N tene amigu frontadu na Kabu Verdi. El sta ta pidi-m pa odja si ta entra kontaktu ku bo, purki si Vidiaspa é un kanal grandi, pa odja si ta konsigi tra se se kontentor antis de ben pa Fransa. N pega na telefoni, N txoma-l, mi N ka konxe-l, nunka N oja-l na nha vida, N ka sabe. El é la di, el é la di Sidadi Velha. Bu sabe, koi, i, kabuverdianu, óra ke, ke meste-u, el é koitadu. Es ta ben mo kobra, es ta ben ta txora. Kabuverdianu é, dra, é, é xeiu di drama. Kabuverdianu, kabuverdianu, óra ke meste-u, é kapaz ti di linpa-u pólpa. Nhos sabe kel-li? E ta faze di tudu. E ta lenbe-u pé, e ta juelha na txon. Kabuverdianu ka ten karáter. E pidi-m pa N faze live pa N djuda-l. Nhos sabe ki N faze live un dia, kel otu dia kontentor sa dja el dadu aval, ki algen ki sta li na Fransa ki ka sa ta pagaba el kuza, purki N xinta N dismaskara kel algen ki tene el papel trankadu na Fransa i tanbe ta pidi pa ki dispaxanti faze bon trabadju. Nu faze un pilon di live, N djuda-l tra kontentor di un dia pa otu ki el tinha mes i tal, nin advogadu, nin juiz, nen ningen na Kabu Verdi, nen ministru, ningen ka ta konsigi rizolve-l prublema. Kantu el tra kontentor, Nen pa el ben live, nen pa el txoma, nen pa el faze nada pa el ben agradese povu ki djunta ki konpartilha, pa imigranti ki konpartilha. Agora, N faze so kel referensia li. Agora nu bai nes mudjer li. Ami kantu N resebe mensajen des mudjer, kel-li é pa bai pa nhos tudu, nhos ten mau kurason. Nhos ki sa ta papia, nhos ten mau kurason. Ami N ka fla família ka bali, N ka fla se fidju di ki abandona se fili, se mai, ami N ka fla nada. Xa-m da nhos informason más fundu ki nho nhos ka sabe. Nhos ka ta konprende, nhos ka ta intende. Un mudjer na kel idadi la, el ta traumatiza sin. Xa-m konta nhos, gentis, komu es ka papia, mi N sa ta ben papia di es live li. Tudu mundu pa konpartilha, N ta ben splika nhos parti pur parti purke ki mudjer fika la na aeroportu spantadu i mudjer entra en pâniku. Nhos obi, N ta ben konpartilha, xa N dexa nhos skrebe di axu, ma ta konpartilha, pamodi es é mau. Es ka ta valo, e, a es, ke, kes algen la, ora ki nhos fidju tene kanser, ora ki da un dizastri, ora ki kontise un kuza, nhos ta ben txoma algen pa ben faze live, ka sin? Ha? Ka nhos skese, nhos tudu ki sa ta ataka, Deus ka ta durmi. Anos nu sta li pa nu ajuda tudu algen. N ta ben konta nhos kuzê ki kontise ku mudjer, u purkê. Ten un sinhora ki txan pa nhos primeru, ten un algen ki, três algen manda-m mensaji, un di kel é di kes família más pertu del. N ka ta fla nhos é kenha. El manda mensajen, el fla, Alex, nu odja live, ma koiza é ka sima sta na kumunikason susial. Kel fotu ki es poi di nha mai, pamodi es poi fotu ta pidi pamo sinhora sta la na Purtugal, algen ki faze post ki poi, mi N ka sta na Purtugal. I kabuverdianu é tãu mau ki ses foku é Alex. Anho es ten mau kurasãu. Bo mudjer la ta kontenti ku mi. Mudjer la N ta ama-l. Mudjer la é nha mai. Mi N perde nha mai. Kel mudjer la dia ki ben Merka, N ten gana sabe na undi ki el sta pa N batxa-l. Pamodi mi N ta rispeta tudu mudjer. Ami N sta li ku dor di nha mai ki es mata ku un injeson. Tudu nha família sta kóntra mi pamodi es ka ta kridita. Ami N ta kridita pamodi es mata nha mai. Ki é pior ki dexa mudjer la na la na aeroportu. Ó, i es dura ki no panha mudjer, ma N ta konta nhos stória kuzê ki kontese. Mi, se, i algen pertu del fla-m, Alex, nau, kontese kel-li, kontese kel-li, kontese kel-li, ma N fla si, no, bo notísia sai, objetivu é pa nu odja si nu ta ajuda mudjer. Ma N ta ben konta nhos notísia kuzê ki kontese. Xa-m poi nhos so kel-li pa N ba ta konpartilha live, ok? N ta poi nhos kel-li, nhos txoma minis pamodi N sta ben da risposta a kumunikason sosial di Kabu Verdi, ki é kes menti fitxadu, pa abri menti, nhos abri tornera na menti, nhos lava menti. Pamodi si vi diáspora ka ta pagadu un tiston. Si vi diáspora konstruídu ku monti di dinheru pagadu pa fazedu si vi diáspora. N sta li ta faze live, 2, 3 live pa dia. Gosi di si vi diáspora rekonhesidu na na Merka. É úniku kanal ki merkanu ta da publisidadi na el pamodi anos é kredível. Anos é un kanpania nu ta paga tax. Anos nu ka ta brinka nau. Anos é un enpreza muntadu. Agora, nu tene nos difikuldadi, nu ta ultrapasa. Ma gentis, nhos txoma minis pamodi N sa ta ben bonbordia pa mostra-s pa mi pamodi komu anos é kriolu, kriolu pa toma kaminhu é pa odja ku po. Tanbe N ta da ku po tanbe. N ta da ku po pa nhos tudu ki papia monti bosta, monti di asnera. Nhos ten kurason xuxu. Nhos ba ta sigi kel-li, N ta ta entra. En primeru di tudu, xa-m poi mudjer di ladu pa N kumesa fala ku nhos. Kabuverdianus i kabuverdianas, óra ki notísia ta sai na Facebook, anos nu ka ten dipartamentu di notísia di un enpre di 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 sirvisu la na Purtugal, nen na Fransa, nen na Olanda, nen na Kabu Verdi, nen undi ki for. Anos nu ta sta na redi di kumunikason susial, na nha tilifoni. Tudu óra, ami é úniku kabuverdianu ki ta faze 4, 5, 3 live pa dia. Tudu óra, N ta deta ku tilifóni, N ta labanta ku tilifóni, algen ta txoma-m e mensaji. Ami é 24 óra N ta perde nha ténpu di trabadju ki N ta faze di arti pa N ajuda nha povu. Nhos para, nhos diskulpa-m. N ta perde nha ténpu di nha arti pa N juda nha povu. N ta sa ta faze live. Ten algen ta fla-m, Alex, abo bu ten inerjia man. Abo é úniku algen. Ami N ta faze un live N ta kansa. Bu ta oia rapás ta faze live óra ki kontise un koiza gravi. Ami N ta kria notísia. N ta odja un notísia, N ta dizenvolve notísia. N ta panha tudu dia N ta traze kada dia un tema, às vezes num dia N ta traze-u dos tema, asuntus diferenti, N ta fala na spreson diferenti. Isu era pa nhos louvaba. Nhos ka ta paga tilifoni, nhos ka ta paga nha tenpu, nhos ka ta paga nada di ki trabadju ki N sta faze. Agora, kel mudjer li ki sta li na live, kel é un resposta ki sa ta bai pa proteje es sinhora li i outras sinhoras di Cabo Verde i nos idosos. Nhos obi muito bem li. N tive ta fala ku algen prósimu del ki manda-m mensajen ki prokura-m preokupadu. Pamodi N ka ten konhisimentu di faktu, N faze live isu tal. Nton, si mudjer tinha ki moreba talvês komu ami N ser moda un backup. I'm gonna talk, xa N ka papia na inglês. Ami N sirvi moda un reserva. Si mudjer, si ningen ka ba panhaba mudjer la na aeroportu, talvês algen na nha live podeba tinha un soluson pa ba panhaba kel mudjer. Kel é un di kes pontu. Ami N ka fala mal di fidju, N ka fala mal nen di algen pa konpanha-l na vou ki ka bai kel, ô N ka fala nada di mal di mudjer. N fala di un situason krítiku i mudjer entra en pániku. Si mudjer ka entraba en pániku, es ka ta fazeba el fotu xintadu na kel karinhu la na aeroportu pamodi es sta el sô. Pode ten mal pode ten desentendimentu, pode ten prubléma ki surji. N ka fla si fidju ka gosta del. Anhos é tantu mau ki nhos ta fla kel ki algen ka fla. Mi na nha live N ka fla kela. N ka fla ki se fidju ka gosta di se mudjer, di se mai. N ka fla se fidju ta odia se mai. N ka fla se fidju abandona se mai. N fla ki se fidju mudjer txiga, ka staba algen pa resebe-l. Talvês kontise algun prubléma ku mininu, ku fidjus. Kuzê ki kontise N ka sabe. N fla, talvês el pode ten dizastri, talvês el pode ba ospital, talvês el pode da un ataki, talvês pulísia pode para-l na strada, talvês algun kuza. Mi N ka sabe kuzê ki kontise. Má nhos é mau ki nhos ka ta louva. Nhos ka ta louva. Ami, ami, nha trabadju é, é pasa, é tene diáspora informadu. N ka dizinforma. N panha un, un post ki podu na Facebook la Portugal, ki algen faze mudjer fotu, mudjer sta traumatizadu xintadu la sina. Nhos oia se rostu, nhos oia mo ki mudjer sta. Agora xa-m konta nhos go stória go, nhos konpartilha pa tudu mundu, nhos manda tudu mundu pa odja es parti li ki é inpurtanti. Mudjer sai di Merka pa ka pa Purtugal. Ma so ki mudjer avion atraza. Mudjer perde kel otu vou di konekson. Se fidju ki staba na aeroportu ta spera se mai Ai es, es ka resebe ses mai pamodi es sta na aeroportu spera ses mai i avion ka txiga, avion atraza. Fidju ka tinha informason di voo atraza i dispos tilifoni di fidju, sugundu informason, pa nhos intende ben, tilifoni di fidju fladu diskarega. Nton es tive ki a buska karga ô pa pa ba sabe mo mo ki es ta kumunika. Ka tinha tilifoni, ka tinha kontaktu, ka tinha nada. I mudjer kantu ben txiga Ses fidju ka staba na aeroportu. I kuzê ki kontise? Kel algen ki staba na aeroportu, ki odja kel mudjer na pórta di entrada, sen resebedu pa ningen, pamodi, ali, nhos obi mutu ben li, mudjer ka foi resebedu pa ningen pamodi ka enkontra se fidju la. Agó, kuzê ki kontise ku se fidju ka siginifika pamodi se fidju ka gosta del. É ka kel-li ki é kiston. Ami N ka pâpia kel-li. Ami N priokupa ku kel sinhora la sima ki é nha mai ô nha ô nha nha avó ô bu mai ô bu avó un kalker un di nos pamodi N ta ama-l. Si éra un xineza N ka ta fazeba live. Si éra un franseza, N ka ta fazeba live. Si éra un japuneza, N ka ta fazeba live. Si éra un spanhola, N ka ta fazeba live. Si éra un purtugeza ki sta na aeroportu abandonada, N ka ta fazeba live. Pamodi ka ta faze sentidu, purki nos kanal ta da informason sobri u ki é nasional i na nos lingua. I es mudjer é ka, é ka mai di kes algen ki ba resebe-l, é mai di nos tudu. Na nos kultura, mudjer grandi, mudjer grandi mo kela, si no é se fidju ta dadji nel, se fidju ka ta dadji nel. Si no é se fidju ta maltratal, N ka ta dexa se fidju maltratal, pamodi nha mai é se mai. N ten direitu di difende-l pamodi ael e ta konta na se povu, e ka ta spera pa ninhun otu povu. Nton, kantu N faze live, N faze live priokupandu pa ka ripiti ku otu família. Koma nho nhos ka ta ntende, nhos ka ta konprende, nhos ka ta persebe i nen nhos ka kre obi, nton anhos nhos ta ntende tudu au kontráriu, pamodi nhos ka ten vizon i konprenson. Menti é pa prubléma, é prubléma ki nhos kre, nu ta bai na prubléma, pontu. É prubléma ki nhos kre, nu ta poi nhos na prubléma. Kuzê ki kontise? Nhos obi, muitu inportanti kuzê ki sta kontise. Ami N faze live pa ka ripiti ku otu mai i ku otu avó. Purki kel sinhora la é mudjer grandi, é ka mudjer di brinkadera. N ka tene se fotu li pa brinkadera, N tene se kel fotu li pa sensibiliza tudu fidju pa valoriza se mai, pa sensibiliza tudu netu pa valoriza se, se avó, pa nu pode xinti ki di faktu nu, nu ten un, un grandi ki é nos pilar. Nos grandi é ki di dentu del ki nu sai. N ka sai di dentu kel mudjer, ma N sai di dentu del, purki el e konstrui Kabu Verdi anti di nu nase. Gosi nu sta nobu, nu ka sta ta konprende. Óki nu txiga se idadi ki nhos ta intende. Ago nhos intende li. Mudjer fika na aeroportu, e ka atxa fidju, e ka atxa ningen pa resebe-l. Ainda ki é se 5, 10, 20 minutu, kuzê ki un mudjer di kel idadi la dentu, el, el, nen jóven, nhos obi li, nen bo. Imajina, bo ben di Purtugal pa Mérka, bu ka, bu bai, kel algen ki ta resebe-u ba txiga atrazadu, pur izénplu, 20 minutu. Abo dentu di aeroportu, pulísia ta purgunta-u, algen ta purgunta-u, na undi ki, ki, mo ki txoma, na undi ki el ta sta, mo ki adresa, mo ki kel-li, abo bu ka sabe. Kaba, alvês, nen língua bu ka ta ntende ben, si bo ki ben di Purtugal. Abo mo ku ta entra? Bu ta entra en pániku. Kel-li é bo ki é jóven. Nhos ki manda bóka. Ba Suísa ô ba, ba Xina ô ba na undi ku bu ka ba resebedu na kel mumentu pamodi kontese o mesmu prubléma. Houve atrazu di vôu, djentis ba rezolve un prubléma pa torna ben. Ma u ki ta kontese é ki kabuverdianu é dizinformadu. Nunka ku sta ta ba aeroportu ba resebe bu família, bu ka pode bai ku tilifoni diskaregadu, Bu ka pode bai sen karegador. Djenti, nhos fla-m si sta sertu ô N sta eradu. Pamodi bo ki sta na kel país, bo ki ten kontrolu di kel país. Kel pesoa ki sta ta bai, ael é un diskunhisidu, el é un bebê. El é ka ten kunhisimentu di nada di kel lugar. El ka sabe di panha taksi, el ka sabe di morada, el ka ten adresa, asvês língua el ka ta pâpia, el ka ta ntende kultura, el ka ta ntende ábitu, el ka ta ntende kustumu, el ka sabe kotidianu, vida kotidianu di kel lugar é modi. El ta ba resebedu moda un bebê, nen ka mudjer grandi. N sa fala-u na nos joven. Panha un di nhos ki manda boka kontra mi, nhos ben Merka, nhos ka resebedu na aeroportu na mumentu pamodi kontise un dizastri, ô dura ki txiga, ô sa trafiku, ô avion atraza, bu txiga, bu ka atxa algen, bu é mo ku ta fika. Bo ki é joven. Ago nhos imajina kel mudjer grandi la. A minha foku é na menti di mudjer. A minha foku ka sta na bu kabesa nau. A minha foku sta na menti di kel mudjer la i tanbe na menti di otu mudjer pa ka pasa o mesmu situason, pa nos idozu ka pasa o mesmu situason, pa ninhun pasajeru kabuverdianu ka pasa o mesmu situason. Nhos ta ntende? Ami N ka fala nada di mal di familia. Mi N ta ama família di kabuverdianu. Mi sénpri N ta faze live N ta enkoraja família. Nhos ka ten respeitu pa algen ki ta faze bon trabadju. Nhos ka ta agradese sforsu ki algen ta faze. Nhos ka ten, nhos ka ten konsiderason. Pur isu ki branku na Europa nu ta ser valorizadu pa kes branku pamodi es sabe ma nu ta trabadja. Ti bu kolega di trabadju Si kre bo é bon trabadjador, si kre bo é bon trabadjador, kel bu kolega di trabadju ta djobe la na txon. Ma kel branku, xa-m konta nhos un kusa li, xa-m konta nhos segredu di nha xefi, kuzê ki fla-m. N ba nha trabadju, mi N ta faze arti. Ma uns mudjer fla-m si, Alex, bu ta faze arte, traze-nu un xis brinku pa nu skodje pa N ben da prezenti di trabadju di un nha amigu a se família, se mai, a kel-li, a kel otu. N leba brinku pa el kunpra pa el da prezenti. Má sô ki lei na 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 undi N ta trabadja, na ke, komu Iu-Mes é un sidadi, i é proibidu bu leba un produtu bu bende dentu propriedadi sen bu ten lisensa ô sen es tra kel persentajen pa es, es ganha tanbe. Prisizamenti es ten ki ten en konta ma N kustuma bende dentu di kel universidadi na lugar ku lisensa ku tudu kuza. Ma ami komu minis nu ta trabadja djuntu, ami nunka pasa-m pa nha kabesa Pamodi? I si N ba leba kes gentis, 50 jo i brinku pa es kunpra, pamodi ta kria-m prubléma di pô-m na kadia. N leba, nhos odja mentalidadi, a? N leba, N txoma minis, minis dixi tudu di dibaxu, kes minis ki ba kunpra. Kantu minis dixi, nhos obi muitu inpurtanti, kantu minis dixi, i minis dixi, es djobe, es kunpra, ami, es, es, un kunpra dos, kel otu kunpra kuatu, kel kel la, pontu, kaba. Ma ami N ka ba bende. Ami é pamodi es. I N faze-s metadi di presu pamodi es nha kolega di trabadju. É un prezenti ki es sa ta da, nton N ta faze kel la, ka? Muitu bon. Ami, na fin di trabadju, N ba, N ba punch, N ba kuza click out, i click, mo ki ta fladu, N ba punch pa N sai di trabadju. Nha xefi odja-m, faze-m si, Come, come, come here, I need to talk to you. E staba dentu di se office, el txoma-m asi. El fla-m, Alex, nunka más ka bu faze kel kuza. N fla-l, Kuzê? Kuzê ki bu faze sta rei di eradu. N fla-l, Kuzê ki N faze? Imajina, mi na nha inosensia, nunka na nha menti N ka ta pensaba kel-la. El fla-m si, Algen ki ka gosta di bo, odja ben, kel-li é ómi branku, ómi branku, El ten konfiansa na nha trabadju, na nha mon. Nho nhos ka sabe valor ki nhos tene frenti di nhos li. Kel mon li ta trabadja, salada ki N ta faze, si Biden ô kes grandis bilionáriu xinta un dia pa-m faze-s un salada, es ta es ta kontrata-m pa montanha di dinheru pa es pode ten kel salada di kel mon li pamodi para alén di N faze salada, mi é un artista, N ten kualidadi na produtu. Mi N ka ta kume karni, N ka ta kume nada kuzas ki é junk. Ami óras ki N ta faze un produtu, N ta faze-l primeru algen ki ta kume nha salada é mi. N ta testa i N ta da tudu algen pa testa. El fla-m si, algen ka gosta di bo, moda nhos ki sta li na live. N fla-l si, pamodi ku sta fla-m kel-li? El fla-m si, odja li, li ten un lei ki si ami N txoma pulísia, bu ta ba prendedu pamodi bu bende na propriedadi ki é ka di bo. I un mes ta Kóre ku bo di trabadju, bu ta kili kila kila. N fala si, uau! N fala si, N fala, na, diskulpa-m. Ami N ka ben bende, nau. Ami inosentimenti N traze nha arti pa nhas koléga kunpra pa da prezenti a ses mai i a ses família. E fla-m, sikrê bu ka pode faze kila. E fla-m, un algen ki odja-m la di riba, Ami N sta na rua, na kar, awe el é di riba na vidru, ben dixi, ben ti txiga, ben fla-l kel algen ka gosta di bo, el ka fla-m é kenha, nen ka priokupa na sabe nau. É o mema koiza ke nho nho sa ta faze. Ago, kel sinhora ki manda-m mensajen, N ta agradise-u pamodi abo é idukada, abo é boa pesoa. Bo bu sabe kenha, N ka sabe, N fla bu nomi. I tanbe ten un gaju, un imigranti li na Merka ki txoma Sandro Semedo, ki N ten bastanti konsiderason nel, kel ki ta ranja algen di trabadju, ki ta sta senpri ta posta kuza. Sandro, bu sta konta faze bon trabadju. Sandro txoma-m pa pa ben da-m informason di kuzê ki kontise, ma mi es daba mi el antis. Se priokupason é sabe ki mi N sa ta faze un trabadju na kumunidadi, ki é un trabadju, jentis, kel trabadju li ki N sa ta faze na kumunidadi, nunka foi feitu na diáspora kabuverdiana. Jailson ta faze se live, el ta ajuda algen sai di pa Europa, pa, pa, pa Dakar, el ta leba artista, ami tanbe N kustuma ajuda kela, ma nhos imajina mi tudu dia N ta sta li ta traze notísia di diferenti notísia ki ka ta sai, ki algen ka ta ten informason. I kaba nhas live é abri menti di kriolu, derivadu a lives ki algen Txeu algen ki nunka baba Kabu Verdi ta fla si, Uá, gósi N sai mó ki N ta ba Kabu Verdi. Má N kobra nhos algun sentavu? Algun dia N kobra nhos? N pidi algun di nhos ki ta faze live li, kes nhas maior amigus di infansia, ninhun ka gosta di mi. Nhas maioris amigus, famílias pertu di mi, ninhun ka gosta di mi. Ninhun des ka ta konpartilha nha live, ninhun des ka ta kumenta na nha live. Es ta odja kel Alex ki es konxeba, ki éra kel Alex ki ta satisfazeba kuzê ki es es kria. Es ka ten amor a nada. Nhas amigu é nhos ki N ka konxe. Kel-li ta bai spesialmenti pa kes algen otu ki nu djuga bóla djuntu, nu djuga futibol, nu djuga basketi, nu djuga andibol, nu ba mar, nu nada. Obi li, bo bu ka ten nada di da-m, ami N ka ten nada di da-u. Bu ka krê sta na lus, bu ta mante sima bu sta. Fika kaladu, ka bu ben trapadja-m nau. Agóra, xa N regresa pa kel família li. Monti di algen na live ben manda boka ta fla-m si N ka ten nada di faze. Abo si ka tinha Alex pulítiku mo ki sta fazeba Kabu Verdi? Abo si ka tinha Alex imigranti mo ki sta ta obidi? Si ka tinha Alex kes algen ki tradu pa Dakar ki N paga, ki N djuda, ki Jailson djuda, ki si ka tinha Alex kel algen ki tinha kontentor na Kabu Verdi, si ka tinha Alex kel otu tanbe ki tinha, o mas un ki tinha kontentor, ma kel ben agradese. Pamodi ka ta konsigi tra kel-li di kabelu, se produtu ke manda pa kuza di kabelu. Nton, nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos, si ka tinha Alex, kes tudu algen ki ta ben live ku mi, Francisco ka ta ben live ku mi pa ben papia prublémas di Kanbra Munisipal di trabadju ki es sa ta faze. N ka ta papia sobri kornu, fogu, sufrimentus di di jóven, di abuzu duméstiku, di kriansas violadus, di tudu prublémas ki nu ta faze na nos komunidadi, di ignoránsia ki nu ta sta na el, di di alfândega. N ba faze manifestason, N viaja, N paga otel, N viaja na nha karu, N paga otel, N paga kumida, N fika la, la na Brockton, tudu algen éra di Brockton, ka ten un algen ki faze kel-la ki ami N staba la. Tudu kes rapás ki staba la, tudu es tinha ses kaza, ses karu, ses kódigu. N pode ba detaba na kaza Jailson, N pode detaba na kaza di Nelson, N pode detaba na kaza Putu di Zinha, ô N pode detaba na kaza di ken ki for, ma nunka N deta na kaza di nin, ninhun, ningen. Gósi, pamodi N ta fla Alex, bu ten ki ta suporta bu kabésa, nen si di diáspora ka ta paga-m otel. Nhos sta ta obi trabadju ki N ta sta na el? Ha? Kal des nhos ki ta faze viajen? Moda ten un koiza di, di nhos imajina, ten kel batukadera la na Santana. Joey dimora ta txoma-m pa N djuda-l, pa N djuda-l bende bilheti. Nhos é kabuverdianu ka ten respeito. Hoje n sa ta papia, hoje n sa ta bombordia, ma verdade, n ka sa konta mintira nau. Keli pa algen poi pa djoui odja pamodi hoje dja n spludi ku koisas ki ta ki ta ki ta trau di sériu. Kriolu é ka sériu. Kriolu é ka algen sériu. E flan, Alex, bu ta obi si bu ta djudanu ku bilheti ku keli pamodi mi senpri n ta suporta tudu algen, n ta suporta algen la Kabu Verdi konta mas la Holanda, show na monti lugar ki fari ku denti di Merka. Kabu inda mas di museu di Kabu Verdi. N fala si, ok, N ta faze live komu na Santana. Santana da-m un spasu la ki tudu bes ki es ten inventu, Santana ta konvida-m. Es ta, e, ami N ten fri pamodi Santana, Santana é kaza di kultura. Si bu ben Merka ki bu ten un inventu, faze-l la na Santana, na Brockton. Pamodi dentu di Santana di Brockton, la Santana é nha Santana. Nton kuzê ki ta kontise é un si bu ben me Brockton ku ka bai la, bu ka bu ka konxi bu ka konxi Brockton, bu ka txiga Merka. Xa-m fla-u klaru. Pamodi la óra ku bai atendimentu é vip, tudu algen é sabi, kau é abertu, é grandi, é fresku, tudu algen, festa, mudjer bunita, omi bazofu, i tudu algen ta kanta, ua palku ta papia. Santana é open mind. Spetakular, un lugar di festa. Tudu algen ki sta faze kazamentu, ki sta faze batizadu, ki sta kuza, ba luga la Santana. Santana é maior lugar di bu faze un inventu. Mas kantu Ulisses ben, e ba la Pirâmidi ki é di jamaikanu ô di haitianu. E ka ba da kel dinheru la na lugar kumunidadi kabuverdianu. E ba da la na haitianu ô na jamaikanu. Ok, muitu bon. N ka sa ben entra na kel-li, pamodi kel-li é un kuza pasadu. Ulisses ka kre kria imigranti. E pode fazeba el dumingu, la na Santana, tudu algen baba. Ma e faze-l sábadu, pamodi ami sábadu N ta sta na Santana, nton N ka pode ba kel otu inventu. Nton, muitu bon. Kel-la é medu, é kobardu, é un ómi kovardu, é un ratu. Ómi kovardu. E kóre di mi dentu, anos pertu di konpanheru, N ka ta pode bai pamodi mi N ten responsabilidadi. Aí el sta la, el ta apruveita nha ténpu pa el faze inventu ku ses algen. Má si el fazeba na Santana, N tinha komu di nu organizaba, di nu a pidiba satisfason purke ke sta la. Go nu salta. Joey konvida-m pa N pa N djuda-l bende bilheti. Nhos odja un mentalidadi kriolu. Ka N tene, N tene tudu kuza ki pa prova. N fla si, Djobe, ami N ta djuda-u bende bilheti, ma ami la Santana, komu sabe, nhos imajina, sabe un batukadera. Ate kel batukadera N gosta del, N konxe-l. Senpri ki N oiaba el na Kabu Verdi, N ta txiga na el, N ta da-l forsa. Ma mi é ómi di kultura. Ka ten prizidenti di muzeu ki é ómi di kultura móda mi. Ami é un artizon desdi mininu. Ami N ben di Kabu Verdi, N fai 3 spozison na Kabu Verdi. N ten Fulbright di United States of America ki es da-m ki é pa N viaja pa Kabu Verdi. N da formason dentu di Kabu Verdi na Mai, N ba Bovista, N ba Sal, N faze workshop, N trabadja ku kumunidadi, N faze kanpanha di linpeza, N faze trabadjus ki nen es ka ten noson a muitu tenpu. Nhos sta ta obi? Nton kuzê ki ta kontise? N fla Joey si, Joey, kanta bai na kel mudjer, N ka skese nau. N fla Joey, N ta faze-u bon publisidadi, dja-u bindi, N ta traze-u pa live, isu tal, ma N ten ki ten kel spasu pa N bai, purki batuki é kultura di Kabu Verdi i artizanatu é di Kabu Verdi, é di mon di un kabuverdianu. Artizanatu é más trabadju di ki batuku. Batuku é só kanta. Ami batuku, batuku é só kanta, bu ten ki ten don. Ma batuku, múzika, kel, pa u kanta, pa da ku keli, é batu, batuku, bu ten monti grupu batuku. Aô, ki artizon ku ten dentu di diáspora? Bu ten batuku na Merka, bu ten batuku na Fransa, bu ten 4, 5 grupu na Fransa, bu ten na Holanda, bu ten na Portugal, bu ten tudu kau. Artizon bu ta atxa? Artizon é kontadu na dedu. Artizon kabuverdianu di diáspora é kontadu na dedu. E fla-m si, Alex, nau, bu ka pode ba bende pamodi la ka ten nogósiu, ka ten nada. Abo é ómi di nogósiu. Olha, kel koza duen, duen ki N para, N konsentra. Ki nin sa ta fla-l, duen del. Un, un kabésa di muzeu ka ta pensa asnera si. Kel-li N sa ta pâpia pa el obi, pa el ben na el. Si krê ba skrebe, el ataka, el faze post. Un ómi di muzeu debe sta tras di un artizon. Un algen di muzeu debe sta tras di artista. Agora N fla si, abo nton algen ki sa ben da batuku sa ta ba, sa ta bai di grasa? Abo muzeu sa ta faze inventu, abo é di grasa ki algen sa ta bai? Abo ka sa ta kobra? El fla, Nau, pamodi sa ta kobradu lugar, nu ten ki kobra tanbe. Nton, ami ora ki N bai, odja li go, N ta paga konbustível, kel é na live, kel é pamodi live ki N sa ta papia ku nhos, pamodi N ta faze live, pidi-m favor, ami N ta paga konbustível, 40 dóla, bai ku ben, 40. N ta paga otel, 200 i tal, 300 dóla. Dja bu sta na kuazi 300 dóla. N ta kume, N ta toma kafé, N ta almusa. Óra ku pol, xanpoi, ma sta na 400 dóla. Sen ser kes extra ki pode sai. Na un show ki N ta bai la Brockton, N ta gasta 400 dóla. N ta gasta más dinheru ki el. N ta gasta más dinheru di ki tudu algen ki sta dentu di Santana, ki bai inventu, ku tudu algen. Ami é un kabuverdianu ora ki N ta viaja más di ki ken ki ta toka, pamodi ken ki ta toka ta pagadu otel, ken ki ta toka ta pagadu kumida, ken ki ta toka ta pagadu tudu kuza. Pamodi inventu ta ba paga kel dinheru di kuza. Agora ami N ta ben faze un publisidadi na CV Diáspora, é un disrespeitu. Kel é un omi di kultura, kel é ka omi di kultura. Omi di kultura ten ki ten sonhu, vizon di águia. Ami, eli, ami N ka ten loja, minis ki sta na Merka, Otu ten ses lojas ta kunpra koizas ta bende muitu bon. Ami N ka ta kunpra pa N bende. Ami é un artizon, N ta trabadja ku mon i N ta tra nha tenpu pa N faze live. Odja li, kel-li, kel-li é fetu ku mon, N ka kunpra-l nau. Bu sa ta odja? Kel anel li é fetu pa nha mon. Nha sa ta odja? Ok? Nton nota bai. Kuzê ki kontise? É pamodi live. Ten, ten artistas ki é kustuma ten inventu. Na hora ki faze live ku mi, bilheti kaba, sold out. Otu ta fla si, Alex, agora N ten ki paga-u. N ta fla, nau, bu ka meste paga-m. Bu ka meste paga-m. Paga-m é só spasu pa N bai pa N poi nha joia, ki é pa N ba paga otel, pa N paga gas, pa N ba vende, pa N ba papia ku algen, pa N bende arti ki ami N ta faze. El é rejeita-m pamodi e atxa ki N sta na negósiu. Kabuverdianu é besta propi men. Kabuverdianu, merkanu, ami gosi li N ten lisensa di N vende dentu di nha zona i tudu pulisia, tudu algen ta dimira-m. Ami N tinha gana serba pa N serba merkanu, ma mi é kabuverdianu. Tudu es ta louva-m moda ki mi é merkanu. Es ta fla, kel-li é nha artizon di nha zona. N ba un festival, N nkontra ku algen di nha zona ki ta mora, es traze tudu algen pa es ben odja un artizon di se zona, ma mi é kabuverdianu. Di nha zona, es es ba kel festival, es atxa la orgulhu di mi pamodi N sa reprezenta Emerest, ki é merkanu. Kriolu ka ten konsiderason, kriolu é brutu, kriolu é, kriolu é kanpion di brutu. Pur isu ki N ka ta envolve. ku algen di baxu nível, N ka gosta di sta na vóltas di koizas di kriolu, pamodi kriolu ka ta rispeta. Agó nu bai pa kel mudjer li, kel é so pa nhos odja un storial di mo ki mídia é, tudu algen ta kre uza-u. Abo óra ki bu faze live, ki bu bende 100 bilheti di nha live, si é 40 dóla, bu ta faze 100 ves 40 kantu ta da? Gentis, nhos fla-m 100 ves 40 kantu ta da? Nhos fla-m, e ta da 4 mil dóla, ka sin? Bu faze 4 mil dóla através di nha live. Si bu bende 100 bilheti, ma si bu bende 200 bilheti, bu faze 8 mil dóla. Abo bu paga internet? Abo bu paga nha tempu? Abo bu paga nha sabedoria? Abo bu paga algun kuza? Pamodi abo é di kuza di muzeu? Ami é un muzeu di Kabu Verdi. Ami é un muzeu di Kabu Verdi. Tudu artista é un muzeu di Kabu Verdi. Anos ki é artista. Diaxi. Agora nu bai. Mudjer li vou atraza, Xantona da mas un pa tras. Vou atraza, Nhos ten respeito pa artista. Nhos pode brinka ku kantor. Nhos pode trosa di tokadores di viola pamodi o di kantores o kes artista dentu di Merka. Alex ka ta brinkadu ku el. Brinka ku Alex bu ta brinka ku lumi. Pamodi ami é un artizon ku kabesa tronki memu. Mi N ka besta nau, nen N ka bixeru. Bu sta ta odja? Merkanu branku ta valoriza-m. N ta ba meiu di kau elevadu. Ka bu ben brinka ku kel artista li, pamodi kel artista li é ka artista brinkadera nau. Kel artista li é un omi ki ta karega Kabu Verdi na kosta tudu kau ki el bai. Bu sa ta odja? Riba di nha kusta. Ok. Agora nu volta pa kel mudjer li. Ti kalor dja bazan propi. Mudjer li, N fazi live pa el. N fazi live pa el, objetivu di live é pa mudjer la odja pa el fla sin, kel mos li sa ta faze un trabadju talves ki pa ka ripiti. Ago xa-m xa-m go fitxa live ku soluson. Famílias ki sta na stranjeru, ora ki nhos ta manda nhos família di un país pa kel otu, prinsipalmenti un algen grandi ô kriansa, nhos ten muitu kuidadu na sirvisu ki ta ser dizenpenhadu a volta del. Primeru di tudu, tilifoni ka pode sta pagadu, pamodi na stranjeru é ka é ka praia, é ka mai ki un algen ten un via di bai. Nhos sta ta obi? Li na li na Merka pa Purtugal é sima ku sta ta bai di seu di di lua pa sol pa un algen grandi ô pa un kriansa. Na Kabu Verdi, nha fidju si kre ba praia, N ta mete-l na barku, el ta ba praia, si kre ka ten ningen, óra ki txiga la, el ta papia ku kapiton, kapiton ta pô-l na txuta, ta ba djobe di algen, ta txomadu, el ta bai ti txiga kaza. Si kre ka sabe na undi ki é kaza, es ta pô-l na taksi, es ta faze-l tudu kuza. Na stranjeru é ka si. U objetivu di live ki N faze é pa nu ten kuidadu óra ki nu ta trabadja ku nos gentis grandi. Nu ten ki ten pasiénsia. Nu ten ki ten sabedoria i nu ten ki sabe ten informason. Si vou kansela ô si vou atraza, bo bu ten ki sta riba di avion pamodi ten internet. Si bu ka ta ntende internet, bu ta bai na kel kanpani ô bu ta txoma bu ta fla-l pamodi ki nha mai ka ben ô bu ta bai ti txiga na na kel na kes gentis ki sta ta atende, bu ta splika-s, bu ta fla si, Gentis, N sta spera nha mai. Nha mai ti inda ka txiga, nha tilifoni sa ta móre, N kre ten informason pa nu odja mó ki nu ta faze, pamodi nu sta priokupadu. Nos mai ta txigaba 9 óra, dja nu sta li, sta 9 i 10, nha mai inda ka txiga pamodi vou atraza, ka sin? Abo óra ki abo bu ten informason, kel algen ki sta na avion, el sta ta dipende di kel algen ki sta ta ba resebe-l. Kantu N baba di Mérka pa Amisterdam, N ba di Mérka pa Amisterdam, ka pa N ba Roterdam. Nton, N tinha ki fazeba skala na Purtugal. Kantu N ba faze skala na Purtugal, ma kome mi N ta papia purtuges, ami N ka meste ningen pa ba resebe-m, nhos sabe kel-li? Ma so ki na Amisterdam tinha grupu di algen pa ba resebe-m. Nton, kantu N txiga Purtugal, N ba kume un kroketi, pamodi mi é kumedor. Ami N pensa ki vou éra un óra más tardi. Ma asin ki N txiga vou éra 30 minutu di diferénsa. Txiga entraba, sai bu entra na kel otu pa faze check-in pa bu bai pa bu pode viaja pa Amisterdam. Kuzê ki kontise? Bagajen é tudu pagu, bagajen txiga fazedu dispaxu. Ok, bai txiga bai, ami N sai pa mi N kume, pa N bebe un serveja, kel bes N ta bebe, pa N bebe un serveja na Purtugal, pa N xinti un poku di Purtugal, ka pa N ba pa avion. Kantu N ta ba pa avion, dja es fitxaba enbarku, avion sa ta koreba na pista. Nha prubléma go, mi gostaba fazeba spuzison. N tinha go ma kes kes kaxa di trabadju di arti ku nha maleta ku tudu kusa. Kel óra, nhos imajina mi mo ki N fika. Ago, ma bu ten ki ser intilijenti. Kel óra mi N sai papia purtugês. N ka ten prubléma ku na Purtugal N ka ten prubléma. N bai N txiga N fala ka mi N trabadja na TACV, N ta ntende di aviason. N fla sinhora si el N txiga atrazadu purki N tinha konfuzon isu tal, a vou dja sai, dja N perdi vou. Agora N kre sabe modi ki N ta pode sigi nha viajen. E djobe nha bilheti, dipôs N fla-l si, Agó nha bagajen agó na undi ki sta? Uma pilon di aeroportu, agó na undi nha bagajen sta? Agó na undi ki nha bagajen sta? Mi nunka N tivi, N konxe kel aeroportu. Kel-li mi inda trabadja na aeroportu, ka? Mi trabadja na aeroportu di Praia, mi ten noson. El txiga-m fala si, where is lost and found? E perdidu e axadu. El fla, nau, ka ta sta na lost and found. Bagajen ta ba sta la na un terminal tal, N bai na un N ka atxa, N bai na kel otu, N bai N atxa tudu nha bagajen. Si era kel mudjer li ta moreba. Si era un kalker un di nhos ta da ataki. Pamodi konhisimentu é inpurtanti. Ha? Kel óra N ba N atxa nha bagaja, úniku bagaja, grupu di bagaja la na la na un kantu, na un lugar ki ningen ka ta konsigi atxa kel bagaja. Nhos sa ta obi? Ki ningen ka ta konsigi atxa kel bagaja. Agora nhos imajina li, nhos imajina li nhos ta odja. Nhos imajina li nhos ta odja. Não, nem ka sa ta muda mas papi. Nhos imajina li nhos ta odja. I kantu N bai ku bagajen, el fla-m si, Ya, ten un vou di li un óra, nton N ta muda-u purki bu bu bilheti ten asesu a kel-li, tal, tal, tal. Kel óra N entra na otu avion, N ba Amsterdam, kes algen ki sa ta speraba mi dja N tinha tudu kontaktadu, el manda es mensajen, sta tudu, tudu kontroladu pa mi N ten asesu. I kaba N ba fika na otel riba di mar, na na mo ki sa fala jangada N ba N ka ba fika na kaza di algen nau algen toma nha bagajen e leba-m pa diskoteka kantu N ba diskoteka pa N ba kaza ku el e ka sta N ka atxa-l N ka sabe na undi ki é kaza kuzê ki N faze N panha taksi N ta papia ingles N panha taksi ku dóla ka ta trokadu dóla di noti nunka o ka ta da-m ka ta troka dóla ku dóla kuzê ki N faze kel taksista éra un arabianu Nhos odja, un arabianu, la di Arabianu quer dizer, ele, arabianu quer dizer, é un árabe ki digo. É un árabe, ele é di Marrocos, ou kes ladu lá, ou pa, banda Paquistão, e, e África do Norte meio e, e Europa Mediterrâneo, kel, kel, kel zonas lá. É ka África não, eles são di Paquistão. Kuzê ki kontese? É, é trokan dólar mutu baxu, pamodi el é inteligenti. N fala assim, não, ta trokan nem se nem se konta N paga hotel, kantu N ba hotel N ka ta pode paga ku dólar. El bai el trokan 500 dólar pa un saku dinheru. 500 dólar el da-m menos, mon, N perde dinheru. Ma N paga hotel, N fika na hotel 3 dia na Jangada, na hotel na Holanda, na, na Rotterdam, N ka oia un kabuverdianu, nin un fidju di Djermai, nin un tiu, nin un tia, N ten tiu, N ten tia, N ten primu, N ten tudu. Ningen ka parse, nen ka ba djobe-s. N paga, N vive moda branku ta vive. Deta na nha hotel sabi, N kume sabi, N panha taxi, N viaja linda pa la, N viaja Amsterdam, N konhe un kabuverdianu, pamodi N ten kabesa. Dipôs kaba N panha konboiu, N ba pa Béljika. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi, mutu inportanti li. Kel sinhora li, nhos obi li, óra ki bu ta ten família ki bu sta ta tra di Mérka ô di Europa pa Mérka ô di Mérka pa Europa ô di pa pa undi ki for, ménus Kabu Verdi, má pa Kabu Verdi bu ka meste manda ningen pa ba resebe-u. Na Kabu Verdi, taksista ta ser bu fidju, taksista ta ser bu irmon. Bu ka konxe kaza, taksista ta konduzi-u, ta leba-u na undi, pamodi la é nos téra, la bu ta xinta, bu ta txiga kaza, ok? I nunka ka nu aeroportu ba resebe un pasajeru, prinsipalmenti mudjer grandi ô kriansa, si nu ka tene tilifoni. Si avion atraza, bu debe sta kontaktu ku ajénsia. É ka pa bu sta ta pensa na bu kabésa pamodi bu sta na Kabu Verdi, ah, barku ka ben, avion ka ben, N sta li N ta spera pamodi óras ki un avion ta ben na altura, ta ben xinta, N ta pode ben pamodi alvês ta xinta un avion ô dôs avion, dja N ta kontrola avion através di odju ô barku, N ta oia barku ta ben. Na stranjeru ka ten kel-li. Nu tebi faze un trabadju muitu profundu. Nu ten ki vive na sistema di país. Ora ki bu djentis grandi sa ta viaja, e ten ki ten un algen pa konpanha-l duranti viajen sertu. Si kre kontese algun prublema ku el na aeroportu, pamodi ovi un kuza, un kuza ki kontise ki kel se konpanhanti ka podiba baba baba konpanha el. I mudjer kaba ta bai, ka? Agora, kuze ki ta kontese? Nu ten ki poi mudjer. Un mudjer grandi ten ki sta akonpanhadu ku kel algen. Si algen ka ba resebe-l, ken ki konpanha-l ta responsabiliza pa el si kazu kontise un atrazu, si kazu kontise un dizastri ku minis, si kazu kontise un un prubléma, pa kel mudjer fika protejidu. Ago nhos ta imajina kel mudjer la mo ki fika. Ago pa informason ki N sta ta da nhos, kel mudjer li e fika E entra en pániku na aeroportu. Nhos fika ta sabe kel-li. E entra en pániku pamodi spektativa. Spectation is our enemy. Spectation can kill you. Spektativa é nos inimigu, e pode mata-u. Agora, óra ki sta na un mudjer grandi, se spektativa é más, purki e ka ten otu alternativa ke ka kel spektativa di se fidju ô kenha ki sta ba resebe-l, pa ba resebe-l, pamodi el é un bebé. E ka ta pâpia língua sima kel na kel lugar, e ka ta anda, e ka ta kóre sima esa jóven. Se se staba ku 18, 19 anu, 20 anu, e ta rabolaba dentu di aeroportu, e ta baba tudu kau. Ma un mudjer di kela, el e sa ta spera pa tudu kóre dretu. Ami N ka papia mal di família, N ka papia mal di fidju, N ka papia mal di irman, N ka papia mal di filha, N ka papia mal di primu, N ka papia mal di tiu, N ka papia mal di mudjer. É pa nu ten kuidadu ku nos grandi. Stranjeru é ka Kabu Verdi, é ka Somada, Tarrafal ô Tarrafal Praia ô Santiago Praia ô Orgas, nau. É ka si nau. Pamodi kel mudjer la, kel, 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 na kel mumentu ki entra pâniku, el pode daba un ataki di kurason i el moreba. Agó, kenha ki éra kulpadu? Nhos ka ta pensa, nhos ka ten, nhos ka ta rasiosina. Nhos ta xinta, nhos ta koba algen, nhos ta intxi, nhos ta insulta algen, pamodi si mudjer la ka ba buskada, kel live pode kubriba el, algun algen fa oia live pode bai fla si, no, txoma djobi mudjer pamodi keli kela. Agora, grasas a Deus ki se fidju ka abandona-l. Houve um misunderstanding, houve um falta de entendimento entre voo, entre kampani, entre mudjer, o mudjer, sabe, mudjer ka pode, ka ten nun kontaktu ku el, mudjer é pasajera, i kel pesoa ki ta ba resebe-l. Nton se mudjer e txiga kaza e sta dretu i N ta kridita ki es ta pô-l odja es live li purki sinhora N ka konxe nha axu eu ma N ta fla nha ki N ta ama nha N gosta di nha nha ta parse boa sinhora purki si bus fidju sta na stranjeru é pamodi es sai di dentu di nha bo ki mamenta-s bo ki karaga-s bo ki sufri ku mininus ti da omi pa gosi li es sta na stranjeru. Pur isu ki N ta fla nha, anha é un mudjer abensuada, ki Deus ta konpanha-u, ki ka ta ripiti es situason li más. Ki óra ki bus fidju ta ba resebe-u, es debe bai ku tudu informason i si puder própi es da-u un tilifoni ki é pa bu ta kumunika. Pa mostra-u pamodi nha mai ben Merka. Ka nha mai ben Merka, N ranja un tilifoni kes dijital, nha mai ta staba so kes tilifoni mariadu ki nha irmon ta da el. N fla, no, no, mama, mama, N kunpra-l tilifoni antis di ben. Nha mai fika ta entra na YouTube, ta sisti, nha mai ta stoia se, ta obi, nha mai, nha mai ta prende mexe na tilifoni ti ki bira bon. Se kontaktu antis di e móre, bu sa ntende? Nha mai fla-m, Alex, bo ki faze-m txiga Merka. Nha mai ben Merka 5 bes i txiga Merka. Ela mora ku mi un tenpu, pa poku tenpu, nha mai fla-m, gosi ki N txiga Merka. N pô-l tilifoni, e fika bon na tilifoni. Tudu algen ta txoma-l nha mai sábi, alegri. N ka ta sta pamodi sa ta trabadja, ta skola, nha mai alegri dentu kaza, ka ta ka ta perde. N kalker koiza ta txoma algen ta manda mensaji. Nha mai, ah nha mai, N tene sodadi di bo. Ta ben, ka kere txora gosi. Kuzê ki N sa ta fla nhos é un koiza muitu inpurtanti. Nu inxina nos grandi mexe na tilifoni, nu kria oportunidadi pa nos grandi antis di e móre pa es pode intende un poku di teknolojia. Nu faze kon ki nos gentis grandi tanbe entra un kuzinha nes mundu mas avansadu, purki es merese, é es ki kria-nu, é es ki faze-nu. I kenha ki sa ta manda buska bu mai na stranjeru, na Kabu Verdi pa ben Merka, faze-l di melhor manera pusível, ka bu ben da bu mai mizéria, ka bu ben da bu mai afronta, ka bu ben traze bu mai prubléma. Si é pa prubléma, sta la na Kabu Verdi na se konfortu sima es sta. Si bu tene bu família ki sta ta ben di stranjeru, tanbe bu mai ki sta bu sta resebe na aeroportu, sabe tudu informason pamodi bu mai ka pode ten tudu informason, el é mudjer grandi. I es mudjer li dja sta na kaza di se família. Tudu nhos ki oia es live li, nhos konpartilha. Purki es mudjer li é mai di nos tudu i é un mai kabuverdiana. Pa amor a es mudjer li, nhos konpartilha es live pa txiga na kes algen di kurason maldozu pa nhos intende ki live ki nu ta faze é pa ben. É ka pa fla N ka ten nada di faze, nau. Mi é más kupadu di ki tudu algen ki sta li dentu di Facebook. N ten trabadju sima nhos, N ten nha arti ka N ta faze live. Si N da nhos nha trabadju, nhos ta da ataki. Ti algen di Sevilha fla, N ka sabe kuzê ku ten na kabésa. Ami é algen más okupadu en termus, N ta trabadja nha trabadju, N ta trabadja nha artizanatu, N ten nha trabadju, N ten nha artizanatu ki é nha studu, N ta ba vende, N ta viaja, kaba go N ta faze live, dos, tres live pa dia. Ki kriolu ki ten es tenpu li okupadu? Ago nhos ta pergunta-m kuzê ki live ta paga-m? Zero. Nada! Si pidi aspa pode faze dinheru, ma ka pa mi. Ma kel situason li sta ben rezolve. Pa mi onestu ku algen. Djentis, ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, nhos konpartilha es live di u másimu, nhos para di ataka live, pamodi é grasa a nos live ki Kabu Verdi menti dja kumesa muda, nhos sa ta odja? Sa txeu algen inda sta kalsinadu go. Sa txeu algen inda sta atrazadu, ma txeu dja midjora. I Anselmo Almeida, ka nu ben briga. Li ka ten kela nau. Ka nu ben, ka nu ben entra na ignoransia, pamodi kela ka ta leba-u ninhun lugar. Bu ta fika dentru di txikeru ta labi-labi na lama. Ka bu entra na kela nau, pamodi bu ta fika bo so. Mi N ka ten troka boka ku bo. Nu labanta, nu sigi pa frenti, nu kuida di nos gentis grandi i di tudu gentis grandi i di un diáspora más ben informadu. Purki diáspora prisiza txeu trabadju. Diáspora ka somada Tarrafal nau. É ka sima somada, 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 Tarrafal, Tarrafal, nau. É ka si nau. Nhos ten ki muda menti. Bu ten ki vive moda un purtugês, ô moda un fransês, ô moda un inglês, ô moda un merkanu, ô moda un italianu. Si bu krê sta na stranjeru, bu ten ki ta sai di bu konfortu di kabuverdianu, di bu sta so djuntu ku kabuverdianu, papia so kriolu, ka ba skóla, ka prende skrebe, ka sabe lê, ka sabe papia, ka sabe sta, ka ta ba ninhun lugar inpurtanti. Bu ta fika dentu ta bebe grogu, ta bebe pontxi, kadera di kriolas, Dentu di kel mundu la. Abo na stranjeru go, bu ta pensa bu sta na Kabu Verdi. Nau, djentis, nu ten ki ivolui pa nos fidju ser midjor. Pai, kuandu pai é ka ivoluídu, el ta influensia fidju a ka ser ivoluídu. É pur isu ki N ta fla nhos, nhos muitu kuidadu ku kuzê ki nhos ta papia. Ok? Djentis, muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, thank you. Deus ku nos, ok?